The question is, what are refined defilements? กิเลสอย่างละเอียดเนี่ยถ้าความหมายของอาตมานะกิเลสอย่างหยาบเนี่ยคือความยึดมั่นถือมั่นในรูปคือร่างกายถ้าละกิเลสอย่างหยาบคือละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายหรืออย่างกลางละความยึดมั่นถือมั่นในร่างกายตนได้โดยเด็ดขาดอันนี้คือกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางเอานี้ก่อนเดี๋ยวจะยาวแปลไม่ทัน When I refer to varying degrees of the defilements, the coarse and the more moderate degree of defilements, they are based upon attachment that we have towards the physical body, and so they are the more coarser types of defilements. กิเลสอย่างหยาบอย่างกลางเนี่ยจะละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้โดยสิ้นเชิงเนี่ยอันนี้ความโลภจะดับความโกรธจะดับความยินดีในกามทั้งหลายดับสนิทอันนี้คือกิเลสอย่างหยาบอย่างกลาง When the more coarse and more moderate defilements have been completely abandoned, then there is no longer any greed and anger or sexual attraction remaining within the mind. All that remains are the more refined defilements. ตอนนี้ที่ถามถึงจะพูดถึงตรงนั้นแล้วนะ ตรงนั้นกิเลสอย่างละเอียดถ้าเป็นความหมายสมมุติของอาตมากิเลสอย่างละเอียดคือจิตที่ยังมีความหลงส่วนละเอียดความหลงส่วนละเอียดเนี่ยจะยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันจิตปัจจุบันธรรมเป็นตัวจิต For my way of explaining things or using language, then the refined defilements is namely a very subtle delusion which still exists within the mind, and that it is a delusion due to the mind attaching to the present moment, or importantly, the mind attaching to itself, to the knower as being the mind. กิเลสอย่างละเอียดเนี่ยคือใจเนี้ยจะหลงยึดมั่นถือมั่นอย่างหยาบนะขันธ์ห้ามีรูปใช่ไหมกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางจะละความยึดมั่นถือมั่นในรูปได้กิเลสอย่างละเอียดนี่คือว่าจิตดวงเนี้ยมีความสะอาดแล้วล่ะพอละความยึดมั่นถือมั่นในรูปแต่จิตดวงเนี้ยจะยึดมั่นถือมั่นในเวทนาความสุขส่วนละเอียดเนี่ยเป็นตัวจิตความจำได้ไม่รู้เป็นจิตสังขารความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีเป็นจิตการรับรู้ต่างๆเป็นจิตกิเลสส่วนละเอียดเนี่ยจิตดวงเนี้ยจะยึดนี้ทั้งหมดเลยเป็นตัวจิต The letting go of the coarser defilements or more moderate ones, they are dependent upon the body. If one is thinking of in terms of like these five khandhas of body, feelings, memory, mental formations and consciousness, then the first one, body, as upon the letting go of the coarse and the moderate defilements, the attachment towards the body has been completely let go of. However, the mind attaches to the four mental khandhas, attaching to the pleasant feeling in the mind as being the mind itself. The mind will attach to memory as being the mind itself, attach to its thoughts and emotions as being the mind itself, or attach to the knower, one's consciousness, as believing this to be the mind itself. คือที่แสดงธรรมเบื้องต้นเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยแสดงธรรมแค่โสดาบันไม่อยากแสดงธรรมให้มันละเอียดขึ้นเพราะว่ากลัวโยมตามไม่ทันและไม่สามารถที่จะเข้าไปรู้ถึงสภาวะนั้นได้ In the talk that I gave earlier this evening, I talked upon the Dhamma to the level of the attainment of the first level of attainment of Sotapanna, the stream winner, and why I did not speak on it to a higher level than that is because it may be difficult for you to actually follow and understand what I'm saying. อย่างละเอียดเนี่ยความหมายของอาตมาหมายถึงว่าจิตของผู้ที่บรรลุอนาคามีผลเป็นจิตที่สะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์นี่ตรงนี้แหละจะเหลือกิเลสอย่างละเอียด When I refer to refine defilements, what I'm talking about is somebody who has attained to the third level of attainment of anagami, or the non-returner. Their mind has been made clean, but it's still not yet pure, and so there are still subtle defilements still remaining within it.
ตรงนั้นแหละมันเรื่องละเอียดจะอธิบายก็จะลิ่งละเอียด So this is a very refined or very subtle topic to talk about and to understand. Beg your pardon? เขาก็ขอให้อาจารย์ก็อธิบายถึงที่สุดเลยครับ เอาช่วงไหนล่ะจะเอาช่วงไหนช่วงละเอียดนี่เหรอ อริยมรรคของอรหัตมรรคเนี่ยเมื่อบรรลุอนาคามีผลเนี่ยนะจิตจะว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลายจิตจะว่างมองโลกเป็นของว่างในระดับหนึ่ง Explaining as this lady has asked you then has just asked then for the final stage of practice for one who has already attained to the level of anagami, the non-returner, practicing for the level of full enlightenment, then for such a person they have let go of all attachment towards their own body, the bodies of others, and all material forms and objects, and so their mind experiences a great degree of emptiness. The mind is empty and looks upon the world as being empty also. จิตของพระอนาคามีผลเนี่ยจะไม่มีความโลภดับสนิทนะไม่ติดในวัตถุธาตุทั้งหลายในโลกนี้ความโกรธนี่ดับสนิทความยินดีในกามทั้งหลายดับสนิทจึงได้พบกับความสุขที่แท้จริง For one already attained to the level of anagami, the defilement of greed has been completely eradicated from the mind. Likewise, the defilement of anger has also been completely eradicated from the mind, and sensory and sexual attraction towards both the world and other bodies, one's own body, that also has completely been eradicated or let go of from the mind, and as such the mind experiences a very true form of happiness. จิตเลยว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในกายตนในกายบุคคลอื่นในวัตถุธาตุทั้งหลายแต่สิ่งที่ไม่ว่างคือจิตที่ยังมีความหลงส่วนละเอียดนี่แหละที่ว่าให้ฟัง The mind is free from all attachment towards one's own body, the bodies of others, and all material objects in the world. But what it's still not empty of is the mind's own attachment towards the mind itself. ความหลงของจิตส่วนละเอียดเนี่ยจิตตรงเนี้ยจริงๆแล้วเป็นจิตที่สะอาดแต่ยังไม่บริสุทธิ์ยังมีความหลงส่วนละเอียดคือจิตตรงเนี้ยยึดมั่นถือมั่นในเวทนาของจิตละความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายละเวทนาในกายแต่ยังเวทนาในจิตคือความสุขส่วนละเอียดเนี่ยจะยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวจิตยึดมั่นถือมั่นในความจำได้ไม่รู้ว่าเป็นจิตยึดมั่นถือมั่นในสังขารความนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีว่าเป็นจิตการรับรู้ต่างๆจิตเนี่ยจะยึดว่าเป็นจิตแม้นละอดีตได้แล้วละอนาคตได้แต่จิตติดในปัจจุบันยึดในปัจจุบันว่าเป็นตัวจิตอันนี้เป็นจิตที่ยังมีความหลงส่วนละเอียด By having subtle delusion still within the mind, as said just a little bit earlier, the mind has let go of all attachment and identification towards the body, and whenever feelings arise upon the body, then feelings upon the physical body, attachment towards these and identification with these has been completely let go of. However, feelings in the mind, the subtle and pervasive happiness which arises within the mind attaches to that as being oneself due to there still being subtle delusion within the mind. Likewise, the working of memory and perception in the mind attaches to that, believing that to be oneself. One's mental formations and imaginings, the mind attaches to them, believing them to be oneself. And likewise, the function of consciousness or the knower in the mind attaches and identifies with this knower as being oneself. And so the mind is always attaching to these four due to the power of this subtle delusion within the mind. เป็นจิตซึ่งมีความสงบเยือกเย็นใจตลอดทั้งวันทั้งคืน
at this level, the mind is very peaceful and cool throughout the whole day and night. There's just this like constant peace. ถ้าร่างกายแตกดับเนี่ยในภพภูมิของมนุษย์เนี่ยจะไม่ได้บังเกิดในภพภูมิของภพต่ำไม่ต้องพูดถึงนะนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานนรกเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยปิดอบายภูมิตั้งแต่พระโสดาบันแล้วนะอันนี้ภพที่ละเอียดขึ้นมาหน่อยมนุษย์เทวดาพรหมเนี่ยไม่มีที่บังเกิดแล้วสำหรับคนที่ละกิเลสส่วนนี้ได้นะเมื่อร่างกายแตกดับแล้วจะไปเกิดในชั้นพรหมที่ละเอียดชื่อชั้นพรหมสุทธาวาสพรหมแล้วก็จะไปพิจารณาจิตพิจารณาธรรมละเอียดตรงนั้นแล้วเข้านิพพานบนนั้น For one who has already attained to that level of being an anagami, practicing for full realization for the attainment of arahant, if they were to die at that time, not having fully completed their practice, then the mind will certainly not be reborn into any of the lower subhuman realms, nor will the mind be born in a celestial or deva realm, or even into a Brahma realm, but a lower Brahma realm. The mind takes rebirth in one of the higher Brahma realms called the Suttavasa abodes, or namely the pure abodes. And it is here that the mind, upon reflecting upon the mind and upon the Dhamma, that it will ultimately enter into Nibbana, but it will never ever take a human rebirth again. นี้ในภพภูมิมนุษย์เนี่ยมันไม่มีรังที่จะเกิดแล้วคือจิตไม่ยึดมั่นถือมั่นในกายตนแล้วเลยไม่มีที่จะมาเกิดนี้ถ้าผู้ที่บรรลุอนาคามีผลเนี่ยที่ร่างกายไม่แตกดับถ้าเขาจะบำเพ็ญภาวนาเพื่ออรหัตผลเนี่ยเขาจะบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาไปอย่างเดิมนะแต่ศีลทรงตัวเป็นปกติสมาธิจะละเอียดขึ้นเพราะไม่มีความกังวลใจอะไรปล่อยวางกิเลสอย่างหยาบอย่างกลางได้แล้วเนี่ยนั้นสมาธิจะละเอียดขึ้นสติปัญญาก็จะละเอียดไปขึ้นไปอีก For such a person, upon the death of the body, why we say they are the non-returner is because there is no longer a body for them to return to, because they have let go of all attachment towards the physical realm, towards the physical body. And so hence the mind can never take rebirth into a physical body again. And however, the mind still has the subtle delusion remaining, and the course of practice for one at this level will always be the same path of developing sila, samadhi and panya, and each of these faculties or path factors will be growing in strength and becoming more refined to go about the corresponding degree of refined work that they have to do. สติปัญญาซึ่งละเอียดเนี่ยจึงจะเห็นอาการของจิตซึ่งเป็นเวทนาของจิตเป็นความจำได้ไม่รู้ของจิตมันเป็นอาการของจิตการนึกคิดปรุงแต่งในเรื่องที่ดีต่างๆก็เป็นเพียงอาการของจิตหรือการรับรู้ต่างๆซึ่งบางทีเนี่ยบางคนคิดว่าตรงนี้เป็นผู้รู้คิดว่าเป็นผู้รู้ที่บริสุทธิ์แต่มันยังไม่บริสุทธิ์แค่สะอาดแค่นั้น At this level, one's mindfulness and wisdom will be very strong or sharp or subtle, you could say, and it will see that these subtle feelings of pervasive feelings of happiness within the mind are not the mind itself, because they're merely a condition of the mind. Likewise, memory, mental formations, and the knower, this working of the knower within the mind, one's mindfulness and wisdom will actually see that these are merely conditions or functioning of the mind, but they are not the true mind or the actual mind itself. สรุปแล้วย่อดีกว่า ต้องมีสติปัญญาพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของจิตนะเห็นความไม่ใช่ตัวตนเนี่ยแล้วจิตปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในขันธ์ทั้ง4ขันธ์ And then one has to use one's mindfulness and wisdom to see the impermanence and absence of self in these remaining four mental khandhas of mental feeling, memory, mental formations and consciousness, to see the impermanence and absence of self and completely let go of these.
จิตของพระอนาคามีผลไม่ติดอดีตไม่ติดอนาคตแต่ติดในปัจจุบันแต่จิตของพระอรหันต์เนี่ยถอนความยึดมั่นถือมั่นในปัจจุบันออก The mind of the anagami has no attachment towards the past or the future, but it is still attached to the present, to the working of the mind in the present. However, for the arahant, the fully enlightened being, then they have uprooted all attachment even to the present moment. ไม่ยึดมั่นถือมั่นทั้งในอดีตทั้งในอนาคตทั้งในปัจจุบัน Thus having no attachment to the past, the future, nor to the present. หลวงพ่อชาท่านกล่าวไว้ว่าไม่ไปข้างหน้าไม่มาข้างหลังไม่หยุดอยู่คือไม่มีอะไรคือใจปล่อยวาง As the Venerable Ajahn Dtun would say, there is no going forward, there is no going back, there is no remaining still, there is nothing, there is just pure emptiness. นี่ถ้าใจนี้ยังละความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายไม่ได้ก็จะไม่เห็นกิเลสส่วนละเอียด If one is still unable to let go of one's attachment towards this body, then one will never see the subtle kilesas that arise within the mind. นี่ครูบาอาจารย์บางท่านก็กล่าวว่าธรรมชาติของจิตที่บริสุทธิ์เรียกว่าเป็นธรรมธาตุที่บริสุทธิ์ There are many esteemed or enlightened teachers who may say that the nature of a fully enlightened mind is, they call it the Dhamma element. มันละเอียดนะสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นจิตมันไม่ใช่จิตเลย This is very, very subtle. What we think is the mind is not the mind. ทุกสิ่งเป็นเพียงอาการของจิตเท่านั้นแหละ Because all these things are merely conditions of the mind. จิตมันเหนือไปกว่านั้นอีกเหนือไปกว่าสภาวะของสิ่งที่ว่าผู้รู้มันเหนือไปกว่าผู้รู้นั่นอีก The mind is actually above all of these things. What we think is the knower, actually the mind is actually even above or beyond that as well. มันเป็นธรรมชาติของความบริสุทธิ์ที่ไม่มีในรูปไม่มีในเวทนาไม่มีในสัญญาไม่มีในสังขารไม่มีในวิญญาณจิตมันอยู่เป็นอิสระไม่เกี่ยวข้องกับรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่จิตของคนเนี่ยทั่วไปรูปก็เราเวทนาความสุขความทุกข์ก็เราสัญญาความจำได้ไม่รู้ก็เราความนึกคิดปรุงดีการรับรู้ต่างๆก็เราเนี่ยจิตของคนทั่วไปยึดทั้งหมดเลยเป็นเราจิตของพระอรหันต์เนี่ยจึงไม่มีในรูปไม่มีในเวทนาไม่มีในสัญญาไม่มีในสังขารไม่มีในวิญญาณ For the minds of ordinary people, they will always be attaching and identifying with the physical body, with feelings, with memories, mental formations, and consciousness or the knower. There will always be this attachment taking place to all of these. However, for the mind of a fully enlightened being, the mind has been liberated from all attachment to all of these, and so the mind does not attach or identify no longer anymore to the body, nor to any feelings that arise within the mind, memory, mental formations, or consciousness, the knower. The mind has now been liberated from all attachment to these. It's functioning outside of all of these. ใจตรงนี้หายากนะใจตรงนี้หายากเราต้องบำเพ็ญบารมีให้ถึงพร้อม This mind that I'm talking to is very hard to find, and so one has to go about cultivating all of these spiritual perfections in abundance. พอพูดให้เป็นแนวทางแค่นั้นแหละแต่ว่าเราไม่สามารถจะรู้ได้หรอก So I offer you this as a guideline in your practice, but it's very difficult to actually know this. คนที่จะพิจารณาจิตพิจารณาธรรมหรือพิจารณากิเลสอย่างละเอียดได้นี้มีจำพวกเดียวคืออรหัตมรรคคนที่จะพิจารณาจิตพิจารณาธรรมหรือพิจารณากิเลสส่วนละเอียดเนี่ยมีได้จำพวกเดียวคืออรหัตมรรค For anyone who is truly able to contemplate upon the mind or the Dhamma, one has to be an anagami, one who is practicing on the path to full realization for arahantship. ถ้าบุคคลซึ่งยังละความยึดมั่นถือมั่นในรูปกายไม่ได้ไม่สามารถพิจารณาได้ For anyone who is still not able to let go of any attachment to the physical body, then they are not able to reflect upon things of this level. พิจารณาได้แต่เพียงอารมณ์ความโลภความโกรธความพอใจความไม่พอใจกิเลสอย่างหยาบเท่านั้นแหละอย่างผิวเผินแค่นั้นแหละ At that level, one would only, for someone who is still unattained, when contemplating the mind, really we're just talking about contemplating the thoughts, moods and emotions that arise within the mind so as to let them go.
เพราะบางทีนักปริยัติศึกษารู้จักว่าจะพิจารณาขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเท่าก็จริงๆแล้วพิจารณาขันธ์ทั้ง4ขันธ์ไม่ได้เพียงแต่ว่าพิจารณาเข้าๆได้อยู่แต่ไม่เห็นตัวจริง Those who are more scholarly will always tell you to contemplate all 5 of the khandhas, and but in truth you can only contemplate truly the body, the 4 mental khandhas that they're talking about. One cannot really investigate clearly into those. เราเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเบื้องต้นขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือสิ่งที่ผิดศีลธรรมอย่ากระทำจนตลอดชีวิตของเราจนหมดลมหายใจของเรา So let's just return back to the basics. And in this lifetime, the word bad or evil, do not let it arise within your life. Always go about developing goodness and keeping moral virtue in your lives, and do this for your entire life. ให้เราบำเพ็ญแต่ความดีสร้างบารมีตามรอยคำสอนของพระพุทธองค์ไปจนตลอดชีวิตของเรา Always cultivating goodness in one's life by following in the teachings of the Lord Buddha, developing all of these spiritual perfections. ถ้าโยมทำได้เช่นนี้ต่อไปโยมจะมีความเห็นที่ถูกต้องไปจนกระทั่งทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานในที่สุดได้ไม่พบชาติใดก็พบชาติหนึ่ง If you practice like this, then ultimately correct or right view will arise within your mind, and with correct right view, one will ultimately just keep practicing until ultimately, in one life or another, one must realize full enlightenment or nibbana. อดทนไปเถอะก้าวเดินต่อไปหนทางอันยาวไกลก็จะค่อยๆสั้นเข้ามา Just keep patient and just keep working on with the practice. Keep walking along, and ultimately, you will meet or arrive at your destination. ที่สุดแล้วทุกคนก็สามารถที่ทำใจให้ถึงที่สุดได้คือทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพาน For ultimately, we're all capable of achieving the final goal, namely nibbana. แต่อย่าลืมนั้นณปัจจุบันนี้ขึ้นชื่อว่าความชั่วหรือสิ่งที่ไม่ดีเราจะไม่กระทำอีกต้องเอาตรงนั้นให้ได้ However, what is important is in this present moment, one must endeavor never to have badness or unwholesomeness arising within one's life, always performing what is good. ประทานจิต So she's saying, so then it's necessary, we have to start off with reflecting upon the body first. ใช่ถูกต้องมีอารมณ์คือมีอารมณ์มีกิเลสเกิดขึ้นในใจเราคือเรียกว่าอารมณ์เราก็พิจารณาอารมณ์ถ้าจิตว่างจากอารมณ์ก็ต้องยกร่างกายขึ้นมาพิจารณาก่อนถูกต้องพิจารณาให้ผ่านกายก่อน Yes, it is correct. We must start by contemplating the body first. And whenever, as I've said, whenever thoughts, moods and emotions arise within our minds, then we can reflect upon these so as to let them go. And then once the mind is free from thoughts and emotions, then we can take up the body for contemplation. ถ้าละความยึดมั่นถือมั่นในกายตนได้จึงจะเห็นกิเลสอย่างละเอียดแบบที่ได้กล่าวให้ฟังเมื่อกี้นี้ And if we can let go of all attachment and identification with the physical body, then one can see clearly for oneself the subtle mental defilements that I was talking about just before.